mul on tillukene väike, täpselt 3 kuune, situtav ja palju magab, hästi rutisuune. Küsin emmelt. Miks muude midagi ei ütle? Vaatab tähtsa pilguga ja vaikib oma ette. Äkki ta on hirmustark ja haudub plaane välja. Ütles emme tõsiselt, ei siin ei ole nalja. Sellest ajast räägin ööle ka kadar kõrtu. Tema aga miski pärast igakord ei tuttu.